Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray svng mòngkà, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut, 13 ciq kèní 17 ciq høq rølv́m íe. Muqlàng taq lap mø vl yv́ng kèní lashì daqì we vsvng angcè pè wa mø̀í nìnø, muqlàng taq lap svng rvlv́ng lú nò we kagǿ gø màvl. Rvgaq mvgùng mǿngø, Moshií vbø̀ hang yà ngà dø tiqdvchá vsvng angcè pè gø wedøni hà ngò we vhǿm ràe. Pàwálv́m wani ang kaq kv́m vsvng í dv́ngte nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt íe. Ang kaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø, màmvng dø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt angcè lòngzà pè zí daqì høqshaq ni Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shóngshìe. Kadø íe wani Gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà lòng nø, rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dvpvt mø̀í, rvgaq tø̀m nø ang taqkèní gø̀nshaq shvlut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Shvngbeí Gvray mòngsvròng lelunnøng.